Sadag. Napalabas, kinasarita ni Albert ni Doña Caridad, ket imbaga na akayatnan nga ikalaysan ni Laika. Di tangarod anang rugi nga agaburino ti Doña, gaputa di na kayat ti pangedeng ni Albert. Iti sabali a bangir, nadlaw ni Dan nga uray anya ti aramiden na, ket di nalata mapunas ti anyaman amarikrik na ni Misty. Nupay kasta, inananusan latta ti lalaki anangan andingay kenkwana. Kabayatan na, agpampanunot ni Doña Caridad iti rumbeng nga aramiden na, iti adday mawag kenkwana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Hello, Misty. Tita Caridad, kumusta ka? Saan na nasayat? Apa yan, tita? Adang amin ti Jack magustuhan nga imbaga kanyak ni Albert. Kat mamati ka no maamwam. Sigurado asaan mo mat ang magustuhan. Ha? Anya nga min dayta, Tita Caridad. Tita, pangaasim tay bagang kumakanyak no anya dayta. Di na kumamat paggagaran. Ibagakan ka ti amin, tapno di mo kat kunaan nga dailimlimot ko. Tita, Kinasarita nak ni Albert. Takayat na kano nga ikalay sa dayjay a babaunan. anya. Dayta ti parikot ko ita, Misty. Iso nga aborido ak. Panagkunakit sana masakit ni Mama, Laika. Ha? Anya ka ron? Ang mga no di nalang maaklon ti imbaga kenkwana nga kalaysadan. Anya? Imbagamon kan kwa na dayta? Wan, Laika. Nakitak ti reaksyon ni Mama. Apaman ana ibaga kenkwana ti plano. Amo ka di na magustuhan. Ngam imbagak mutan ka. Awan ti makalapit kanyak. Albert, Ay ayatan ka. Kat aramidok ti amin. Tapno may paay ko ti pagiragsakam. Day tati makagapo. No apay nga imbagakon kan ni Mama ti plano. naskan nga agawid tandan. Apay, Nakasaritak ni Tita Caridad iti cellphone. Impakada kanon kan kwa na ni Albert nga agkalaysadan ken ni Laika. anya? Amo madyak umanugot iti dayta. Saan ang mabalin? Iso anas kan nga agsublitan ijay lugar tayo. Tapno makapagtignayak. Aguray ka, Misty. Kalma. Dan, kasano ko mga agkalmaak? No kasjayan ti mapaspasamak. Di mo kunaan nga aguli makaklatan. Denggan na ko mga umuna, Misty. Saan arumbang agdardarasudos ka ita, akan ito? Denggam ana imbagday ito nga ibagakan ka. Ket numaawatam, mamati ak, analaklaka ang makapanunot ka, itinasaya. Naibagagaya man ni Albert kay ni Senyora ti plano na. Kat sigun kanina na si Mang. Amangan kanuno kalaat nga agpungtot ni Senyora. Amangan no kalaat abumtak tim impanan na sakit tinakam. Iso anas kan nga aganad kami. Taitikas ta mapaspasamak kita. Amok. Adda ti mapasamak asaan anasayaat kadagiti masungad nga aldaw. Narigat nga rod dagtalaklatan, Panyero. Amamutan ni Caridad. Mamanganuan niya manan ti pampanunutan na nga aramidan. Dakalmat kit di ti pamatik. Asa na basta agaramid iti may kaniwas ni Caridad, Panyero. Amo na nga minasana rumbang agsakit tinakam ni Albert. Kasta ti bilin ti doktor. Kapintasan ko mga rod da ito'y agundaway.
Tapno mayapuran ni Albert ti panagsimpadan ka ni Laika. Panyero, Ngamin, sana basta makapagkadkad ni Caridad. patsaka mo ni Albert aramidan na, Panyero. Kahit nadlaw ko itanak ko at talaga desidido amang itong palki ni Laika. Ay ayatin na talaga. Panyero, Iswa na lukay tinakam ko. Awan na pulos ti pagdanagag. Amok nga mina sa nakamadadaalkan ka. Tamatong palmatlaang dahil di saritaan ta. Adagiti anak ta tirumbang agkatuluyan. Panyero Amado, Kat naragsagak iti dayta, Panyero. uray siya, Panyero. Amamok una yan ti anak mo. Masigurado ka din ang tubaybayan ni Laika. Tila pampanunutak aparikot ket ni Misty. Panyero, Sigurado nga agpagungganday jay. Numamuan na aplano ni Albert nga ikalay sa ni Laika. ikagumakang aramidan ti amin nakabalak. Taptosan nga agbalin alapad ni Misty, Panyero. Isu na lang, tadyak maikari asaan namang riribok. Nang runakit amutan nga agpadpada, nuan niya ti kabalan na nga aramidan. Agyaman tayong pangagnak, Misty. Dan, Saan arumbang agdarasudos ka? nga makapungpung tuta kundan. Makita mo't siguro itilangak. Wan, madlaw ko iti jar mo. Ngam no agpailuyos ka ita. Saan mo't lang asigurado, tanyaman nga addang nga iwayat mo. Kit amang ano nakarkaro nga agbo nga iti pakatiwam. Ngam nung panunuta man na yung bagti aramidam, samon to iwayat, sigurado nga agbaligi ka. Anya nga rin tirumbang nga aramita. Pag tinulungan ta a panunutan, no anya ti kasayaatan ang maaramid. Iti kasta, sigurado ti amin nga iwayat mo, Misty. Kasarita ka manan, iho. Apay, Mama. Kayat ko a panunutam anaimbag ti plan-planwam. No ti may papan iti na ibagak kada kayo. Nga ikalaysak ni Laika. Sigurado ako, Mama. Albert, iho. Babaunan tayo ni Laika. Anya langan ti kunaan dagiti makaamamok kada tayo. Awan ti bibiyang ko kadakwada, Mama. Kun may saan nga isuda ti masiknan iti daytoy? Nilay ka ti kaayan ayat ko. Isong arod ti kalaysak. Kasanon ni Misty. Mama, awan ti relasyon mi ka ni Misty. Ngamda kayo ti damo anaadaan iti relasyon. Childhood sweetheart kayo, Albert. Sakbayan na pa ni abroad ni Misty, Mama. Nawaswas ti relasyon mi. Isu ti nakiwin na swas kanyak, tadi na kayat idi alapdak nga agabrod. Albert, Isong awan tinas ka na sungsong bata ka ni Misty. Pulos, Mama. Iso anoan niya ti plano. Isong arod ti matungpal. Nakasagana ka din, Misty? Wan, Dan. Kas iti napagsaritaan ta, kalmado ka kumaakanayon. Nang runa no kasangsangom ida. Diyak nalipatan dagiti nagsaritaan ta, Dan. Nasaya at launay. Amangan mo no kaitultulot kulakin ka iji balayo. Ngam rumwar ka manen adagos. Kat mapan ka manen dumarok. Kasta kumati kayat kong aramidan. Ngam ikagumaak alapdan tibagit. Good. Kasayatan dayta. Lapdam ti bagim. Tapno di ka makaaramid iti maikaniwas. Anakarkaro amang padakkel iti parikot mo. Nakita't nagsarsarita da Albert kan ni Senyora Caridad. Amang ano nadlaw ni Albert ti sabali adyar ti inana. Amang ano anyan tumanan ti ni Ado ni Senyor Amado.
Kat mapanlukatanon ni Nana si Mang Tigay. Kunat magbayag kay ijay resort akadwam ni Dan. Narigat nagbayagak ijay, Papa. Narigatan. Ang mga nod na mapasamak dito'y asaan a pumabor kanya. Diyak kayat ang mapasamak ti kasta. Anya ti kayat mo asawan, iha. Basta, Papa. Diyak kayat ti maagrabyado. Di ka maawatan, Misty. Basta. Papa, mabalin ka di. Inakon iti silet ko. Nabanugak iti biyahe. Kayat kukuma, ti agina na. Lepas mila nagsarita kini Albert Panyero. Katimbaganan kanya ti plano na apanangikalay sa kini Laika. Kastaya, magsaya atin, Panyero. Awon gayam, si Mang Peten ni Misty manipod iji resort. Anya? Kailangan nga ron ti sangpet na. Kunat mo medyo agbayag ijay. At agduwa-duwa ak iti panagsasauna. Apay ngamin, Panyero. Magawit ka nun. Tama nga no at dati mapasamak asaan apo mabor kan kuana. Anya? No kasta, nakapagsarita kayon kan ni Albert. Wan, karitad. Naibaga na nga roden kan ka, ti plano na. Ti panangikalay sana kini Laika, ti kayat mo asawan. Wan, impakada na ngamin kanyak dayta. Mutlagayam, di amumat nga roden. Diyak magustuhan ti kasjay a plano ni Albert. Anya? Anya laangan ti kunaan dagiti kas kada tayo ang mabigbig-big iti kagimungan. Ibagadan to nga agraraman iti babae iti anak ta. Ibagadan to nakasla maibusan iti babae. Gapot at tinutupan na ti babaunan tayo. Karidad, itinagan ni Ayat, agpapada amin na tao. Awan ti baknang, awan ti marigrigat. Anya. Isungawan ti makita kadakas iti dayta. Talaga mat ako nang ka, Anya, amado. Inutil ka nga ama. Anya ti pagbanagan ti saritaan da Doña Caridad ken Don Amado. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, iti awag ni Misty ken ni Doña Caridad. Imbagan ken kuana tinaud-udi ti maipapan iti plano ni Albert apan ang ikalay sa kanilayka. Nalaos nga ron ti pungtot ni Misty, ket kayat na kuman ti agsubli iji lugar da, ngem linapdan da ito'y ni Dan, ket inlawlawag na noan niya ti posible ang mapasamak no agpailuyos ti balasang iti pungtot na. Iti sabali a bangir, nadlaw ni Nana Simang ti sabali a jar ni Doña Caridad, iso abinilbilin manan ti baket ni Laika. Kabayatan na, nagsarita dagiti agasawa a Doña Caridad ken Don Amado. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Diyak magustuhan ti kasjay a plano ni Albert. Anya? Anya laangan ti kunaan dagiti kas kada tayo ang mabigbig-big iti kagimungan. Ibagadan to nga agraraman iti babae iti anak ta. Ibagadan to akas la maibusan iti babae. Gaputa tinutupan na ti babaonan tayo. Caridad, itinagan ni Ayat, agpapada amin a tao. Awan ti baknang, awan ti marigrigat. Anya. Isungawan ti makita kadakas iti dayta. Kunang ka talaga, amado. Inutil ka nga, ama! Caridad, Pakay babainan ti anak mo kan pamilya, ama.
Ngam awan man la ti aramidam. Saan apakay Bakay babain? babainan ta saan tayo asin sinadlaang nga tao. Mabigbig-big tayo. Karidad, saan ka kumanga agbalin a negatibo? Diyak lapat siya na may Maibabain tayo kunaklang arudan. Oh, Siyak ti danggam. Ta siyak ti makaammo iti amin. Iso ano di mo kayat nga awagan ka iti inutil. Agtignay ka na. Ikagumaam alapdan ti plano ti anak ta. Madanaganak, Albert. Apay, Laika. Ang mga nagsubsubang mananda papakan mamam. Laika. Saan man nga ibaga ni mamam? Amok asupyaton na ti planom. Saanan ang napatag dayta? Nakaikading akon. Kat saanan niya agbaliw pa Albert, May kadwa na biyag ko dayto Saan nga rudo na rumbong nga sayangag pa Aramidag iti banag nga amok nga umno. kasanuno day ta ti rason ti pangilaksidan kan ka ni mamam. Oray pa Laika. Albert, Maminsanak lang agdalyas at ditirabaw ti daga. Aramidag nga rod na anya taamok apakalagsaka. Basta awan lakit diti maibadot ko sa bahala tao. ha, Sikat nang ipay kanya kiti ragsak. Iti baruan am nama. Sikat makagapo. No apay alinipat ko ti sigod a kinasukir ko kada papakin mama. Sikat makagapo. No apay ngayon ka gumakalinabanan ti pagkat. Iso si kang arutig ang runaan ita prioridad ko. Awanan ti sa balipay. Sika, Laika. Hello, Tita Caridad. Nakasangpat ka ka din, Misty. Juan, Tita. Adda akong dito'y lugar tayo. Nasaya at matlukas ta. Anya ti kayat mo nga aramidak, Tita? Yakam mo. Awan ti mapanunot ko arumbang ang maaramid. Nakapagsarita kayon kin ni Tito Amado? Awan ka nun ti bibiyang naiganyaman a desisyon ni Albert. Di na kano kayat ti makibiyang. Anya? Isungarot nga agparparikupak, iha. Sana bale, Tita. Panunutak no anya ti kasayaatan anaskan a maaramid. nangag ni Nana si Mang. Inawagan ka nun ni Senyora Caridad ni Senyorita Misty. Amang ano ada ka no pangpanggapan ni Senyora. Amang ano anya ti aramidan na. Nangruna pa'y kat agdadata nga agkakonsabos na Senyora Caridad kan ni Senyorita Misty. Rabin, iha. Kunak no nabannog ka. Apay nga rod nakasukat ka. Sa anak pa'y lang nga umyan dito, Papa. So di nung nga rod ti papanam. Ijay dagos ni Dan. Aniya, Sapay la kumata di naklapdan, Papa. Misty. Kadag ito'y akanito. Nila ang danti amok ama kaawat kanyak. Iso adinak kumangarod lapdan. Tikaradkad mo ti pampanunutek, iha. Papa, kabailang asalak ni banti bagit. Iso nga awan nga rod tirumbang apagdanagam. Aging ka di ita, kat di ka latag saw, Amado. Tanya ko matibagak. Unay kamutan, damdamagak no anya ti pampanunutom nga aramidan, tapno maibaw ing ti plano ni Albert. Nalpas ko matan nga imbagakan ka. Diyak kaya't apakibyangan ti anyaman na plano ni Albert. Anya. Adan nakam ni Albert. Adan iti husto nga edad na. Sana nanaskan nga agdesisyon ta para kan kuana. Talaga nga rot nga inutil ka.
Caridad. Di mula pampanunutan, ti pakay babainan ti pamilya tayo. Ti reputasyon ti pamilya na tividad. Saan ati panangasawa ni Albert kinilay ka ti pangibasaran ti tao, iti reputasyon ti pamilya tayo. Anya, Tano reputasyon lang ti pagsasaritaan. Nabayagan anadadael ti reputasyon tayo, Caridad. Isu asar di nga mo nadakdakamatan ti may papan iti reputasyon, kan pakay babaynan. Sangsangpit na dito'y dagos ko, sir. Dan, italag ko kon ka ni Misty. Namnamang ngawan ti ka sa mapasama kan ko na. Sir? Tanulinap na ka rin mo ritay. Sigurado ang nagsubang kami manan. Isodyak lata nagtagtagari, hindi imbaga na mapanditayan mo. Aramidag ti amin akabailak amang protektar ka ni Misty, sir. Ikarigday ta. Agyaman naktan. Mala, kastabay nga rod. Bye. Bye, Sir Fausto. Adala man ti Rabi. Ngam sa anak pailaang ang makaturog. Nagado ti sumsumrag iti isip ko. Diyak pa'y ket din mapagsusurot ti pampanunutak. Anya ka din daytoy ang mapaspasama kita. Tila ang kayat ko. Nauli makapanagbiag. Magunod ko nga tadayta iti sidong ni Albert. Diyak amuno niya ti pagtungpalak. No bilang matuloy nga ikalaisanak ni Albert. Diyak pa'y ket ti amo. No matuloy ting karina akalaysa. Takas mariknak. Nagado ti agbalin alapad kada kami. Ngamnas kan ngagbalinak anatibkar. Saan arumbang ako mapuyak? Tano mapasamak na ita. Siyakton ti agdadata nakakaasi. Iso anaskan apatibkarak ti pakinakam ko. Nangagmumuti saritaan mi itay imawag. Saan aya? Anya nga tati panggap ni Papa. Apay ang kabailan na kon nga italagkan ka. Ha? Idi, dandani di na kayat ti panagkuykuyog na. Amangan ka nung amin numat nagtiriknakan ka. Misty? Ngam ita, kasla awanan anyaman na kankwana. Nga uray no kanayon tanga agkuyog. Nalabit ang napanagnakan nan at talaga ang mapagtalkanak, Misty. Dan, Kun amumat, saan ka abaybayan? basta. Amok nga dati sa bali ang plano ni Papa. Katno anyaman dayta. Iso tinaskan ama amwak. Kat aramidak ti amin tapno agbaligi ak. Takas itinakon-akon. Sa anak nga agpaatiw. Ha? Sir Fausto? Naimbag nga oras mo, Dan. Kastamat, sir. Sige, umay kayo. Sa atin. Kaya't kulapan ka no talaga nga da dito iti anak ko. Amangan ngamin no kalkalubam lang. Ha? Nakitak tilugan na iti garahe to'y apartment mo. Isu nga mo nga dangag paiso dito'y. Nakaturog pa'y, sir. Ada iji may sa akwarto. Kaya't yu taringak. Saanan, tamapanak matan. Sige, Dan. Adda nga ta posibilidad na amat nagtirik na ni Misty ka ni Dan. Mayat ko ma, tapno. Ni Caridad. Anya nga tatibag na.
Nagbayag matan ni Fausto. Kuna nang agturo nga nadagos dito ya. Nga maapay ngawan pailangan. Sapay ti aguray ti kagurak unay nga ubraan. Naimbag nga oras mo, Caridad. Oh, Fausto. Nasaya at tadakan. Come on. Have a seat. Napatagsakit di ti kinunam iti awag mo. Napagsaritaan ta. Talaga napatag, Fausto. Kasapulak ti tulong mo. Maipapan iti anya, Caridad. May papan kadagiti anak tayo. Saan mo't nailingad kan ka ti amin, Fausto? Kat amok mo't sakit nga aklonan. Asaan ani Misty ti ikalaysa ni Albert. Iso asinarak ka. Tapno agtinulong taadwa, Fausto. Anya tikiddawan ni Doña Caridad ken ni Don Fausto. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon Jun Rebutazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.